vas a dormir. ¿O los quieres despertar? No, los 3 cochinitos están... Pero ella viene bien despierta. Mariana. Los cochinitos ya están en la cama. Muchos besitos les dio su mamá. Y calientitos todos con pijama. Dentro de un rato los 3 roncarán. Uno soñaba que era rey y de momento quiso un pastel. Su gran ministro le hizo traer 500 pasteles nomás para él. Otro soñaba que en el mar, en una lancha iba a remar, mas de repente al embarcar se cayó de la cama y se puso a llorar. Los cochinitos ya están en la cama. Muchos besitos les dio su mamá. Y calientitos todos con pijama. Dentro de un rato los 3 roncarán. Ay, mira cómo roncan. A ver, ¿cómo roncan, Electrónica? ¿Cómo roncan? Así como él. El más pequeño de los 3, un cochinito lindo y cortés. Ese soñaba con trabajar para ayudarle a su pobre mamá. A ver, en tu casa, ¿cómo roncas tú? A ver, Argelia, ¿cómo roncas tú? A ver, Ruby. A ver, Manelik. Ay, ¿qué es eso? ¡Ese es yo! ¡Testigos! ¿Ese tú? Ay, discreta. Aris, ¿cómo roncas? No, yo no ronco. ¿No? Es que no te has oído, ¿verdad? Yo tampoco. Me voy a grabar la próxima. Y así soñando sin despertar, los cochinitos pueden jugar. Ronca que ronca y vuelve a roncar. Al país de los sueños se van a pasear. Lady Mariana, necesitas 3 aplausos por lo menos. Uno por la canción, otro por la actuación y otro por la participación de tus compañeros que los metes en la jugada y usas efectos de sonido que también resultan muy curiosos. De eso se trata, de que todos
entremos con ese niño que tenemos adentro, ¿no? No tenemos que, no importa ¿Ya tu estás edad. embarazada? Eso nadie me ha dicho, yo no me he referido. Pues yo dije ya lo confesó públicamente. Para 4 aplausos. No, ese todavía no está planificado. Bueno, De Cuauhtémoc, Gloria González Cerda, de 64 años. Los 3 cochinitos están muy tristes porque su mamá es una puerca cochina. Ana María Méndez Ricarde, de 70 años, Coacalco. Esa señorita Aris es muy burlona. Ella y todas las demás. Se estaban riendo de Mariana cuando cantaba Los Cochinitos. Yo creo que la apariencia no importa. Además, Mariana es muy sencilla. La señorita Aris debe ser menos presumida y más humilde. La que debería ser más centrada es Argelia, no esa chica. Las dos. Allá no me voy a reír. pero estábamos disfrutando de la actuación de Mariana. Sí, nos hace volver la vista a ella y de repente algunos de los efectos de sonido que incluye también nos llaman la atención, sus gestos, sus movimientos corporales. No, si Mariana platica prácticamente con todo su ser. Y además es la camaradería del grupo. Sí. Y nos invitó a participar en, no nada más haciendo los coros, de cómo roncaba cada quien, ¿no? Yo creo que hubiera sido más feo si Mariana nos invita. ¿Y cómo roncas? Ay, no sé, soy muy madura. Yo no ronco. No, yo no. Soy muy centrada. Por favor. ¿Qué nos quieren ver así muy serios? Doña Aris, ¿cómo está usted? Don Tamagotchi, Como en un museo. sí, así cara de palo, ¿no? No, pues ahorita me toca a mí al rato, así todos estamos sobre nosotros, ¿no? Así riéndonos, platicándonos lo que hacemos, ajá, ¿no? Jiji. Además, yo ni me quejo porque de que se estaban riendo no era de mí. Pati Arellano. Aris es como el café, cargadota. Marta Escalona Arenas, Tultitlán, 79 años. Aromático. Mi hija hoy cumple 58 años. Felicítenla. Es Elsa Espinosa Escalona. La quiero mucho. Ha sido una niña muy buena. Que siga siendo como es. Toda la familia la queremos mucho.